Dari mana, Pak RT? Gak usah basa-basi lah. Lu di mana lu bau gini lu ini? Ini, Iya. saya ngisi gas dari rumah. Rumah lu sebelah sono. Lu kan dari sebelah sono. Di sana. Beginian. Di sono kosong, Pak RT. Jadi saya muter ke malah satu lagi tukang gas. Ya, orang dari sono ke sono, lu tahu lu nggak punya orang yang diambil sama lu. Dari rumah, Pak RT. Ah, gua malah percaya nih, nih. Ngambil lu kayaknya lu nih. Punya saya, Pak RT, ini mah dari rumah. Beneran, Masya Allah, nggak percaya. Bukan apa-apa, ini kayak gua kenal ini kayaknya ini. Ini Gas lu banyak, Pak RT. Emang satu doang gas. Tapi ada cirinya nih gua kayaknya. Aduh. Lah, Pak RT kagak percaya amat sih. Emang gas dibikinnya cuma satu. Jadi lu sono lah. Tapi awas lo kalau ada warga yang teriak kemalingan gas, gua ke rumah lu, gua ambil kok mah. Gila, lo kan Pak RT lihat no warung no. Ya udah pergi sono lah, udah pergi sono. Kalau nggak percaya, ayo ikut. Ayo ke rumah saya, kalian ayo. Ya udah sono lah. Ah, kalau ada yang teriak maling. Macem banget, nggak percaya banget Pak RT. Orang ngandel gue itu dia kalau punya dia. Emang punya gas apa dia tuh? Ah, bodo amat lah saya lah. Ketahuan sama gas gua yang di rumah. Sampai yang boleh maling gua kali gas. Rame. Gua nggak percaya, kagak ngikut. Sini aja. Ini dah, mau ngaji udah dandan 2 jam. Wah, bodoh-bodoh rumahnya. Kalau dandan nggak perlu, Pak. Itu kan perhiasan wanita. Tapi kalau bini bagus, yang kesebut kan laki. Aduh, bini siapa lo cakep banget gitu. Jangan buat orang sih, bukan buat gua. Atau bagaimana tuh kalau mau gua mah? Orang dandan-dandan acan. Ya Pak, di zaman sekarang mah ngaji juga emang perlu kudu dandan, kondangan dandan. Makanya sekali-kali milu ngaji sama orang wadon, biar bapak dandan gitu, pengen tahu. Bu, ayo ngaji. Dulu. Pak, saya mau berangkat. No, jemuran angkatin ya, udah hujan. Ya ntar gua angkat. Ngaji udah eling nggak tuh, udah waktunya pulang-pulang. Lah. Iya. Bu, tungguin saya ambil tas dulu ya. Segala apa baik, bukan siap dari tadi. Lama banget. Yuk, Bu. Ayo. Jangan baik, Bu, pakai sarung kering-kering ya, Bu. Aduh. Iya. Emang harus masukin lagian tuh cucian. Ora, pesan banget. Tambah basah. Nih, udah mesen sih ke bapaknya, bapaknya tuh udah angkatin gitu kalau hujan. Kalau orang lupa dia. Iya, banyak orang tuh lah di situ. Iya. Bang, gitu ya. Ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lo? Tumben kemari. Bang, itu ngomong-ngomong duit yang kemarin bagi jam semua, Bang. Bagi dua. Walaupun saya mengambil daunnya juga nggak banyak, sedikit. Paling 2 pelapak saya ngambil. Ah, mau 2 pelapak ya, mau gue mau nggak ada urusan. Makan tangan jangan jahil. Alah, punya orang diambilin. Wah. Ya saya mah kagak tahu, Bang, itu pun kebun kosong, dikirain bukan punya abang, sama saya ambil be. Ya itu loh namanya, nggak tahu punya siapa men, ambil be. Makanya tanya dulu orang mah kalau mau ambil. Ya, dikirain punya siapa, emang kosong tuh. Baik be, sama saya ambil baik tuh daun. Itu emang nggak banyak, cuma 2 pelapa. Udah kembalikan Bang 200 mah di sini. Bakal modal lagi saya, Bang. Tega sih. Ya udah orang di gua, udah kasihin ke orang wadon. Kalau lu mau lu minta sono ge. Gua aja udah berani. Terus bagaimana Bang saya ini? Ya kalau ada gawean di sini Bang, gawean saya tuh. Kasih ke saya. Gawean apa tuh? Mau lu gua suruhin kebun gua? Tapi janganlah. Yang udah juga habis sama lu. Lah. Ya itu mah dulu Bang, cerita lama ya elah. Ya sekarang bang itu kalau memang itu masih tungguin dah kebun abang dah. Kalau tadinya maling mah tuh lama baik, bakal berubah. Pikiran mah ada baik namanya orang maling mah. Udah lu mau udah madang belum lu? Ya alhamdulillah bang, madang mah. Belum. Ya gimana mau masak di rumah bang? Udah tahun duit diambil sama si abang. Kebenaran dah Pak RT. Kenapa? Saya mau lapor. Lapor kenapa? Galon saya hilang udah 3 biji. Lah, dipanggil galon udah lapor kemarin jual tanah. Diem-diem baik. Lah bukannya begitu Pak RT, galon juga kan ada harganya. Iyalah galon 3 biji menjualkan lo ada harganya. Bukan masalah harganya begitu Pak RT, ini kampung kita udah mulai orang aman ini. Lah ke galon-galon dicolong. Ya udah relain lah dibang galon 3 biji lah. Lah relain Pak RT mau gantiin. Bukan mau gantiin ya relain lah berapa duit begituan mah. Ya bukan masalah duitnya, saya bosen ngebeliin galon baik. Maksudnya malingnya tangkep. Ya ntar emang buruh mau ditangkap. Ih, kalau orang lapor dilalaoraken. Ya udah kalau mau galon mah di sono ada no, ambil deh, ambil doang ya. Galon siapa? Ya udah Pak, ambil sono lah. Ih, punya RT harus menggah dasar samanya lu teh sama maling. Ah, kehilangan doang lapor mau gua dihargain. Kejualan mah paling gedong baik lah. Lu semur doyan, Kel? Semur apaan bang? Semur tahu? Ya. Boleh kalau ada mah. Rendang doyan, Kel, lu. Rendang. Rendang apaan bang? Sampi? Daging sampi? Atau mau sama kalau ini diri sini kecil-kecil. Ya. Ya udah mau sini saya. Kel, kalau opor ayam lu doyan lu. Ya doyan bang, opor ayam bang. Ya doyan. Nah, Kel, kalau seandainya ada ikan pedak, doyan lu. Ya lah segala ikan pedak ditawarin. Atuh udah bawa kemari, jangan nawarin doang. Ilah, Allah, gua mah ampun. Ya udah tungguin, gua ambil. Waduh, makan enak gua nih. Segala rendang sama opor mah nih. Aduh. Kel, ini gua udah nyariin. Bolu rupanya orang masak. Adain doang nih kerang nih. Buset, nawarin segala macem, segala sembur sama opor. Lah itu cuma kerang doang, man tinggal kulit sama kuahnya. Ah, lah bang, tega amat. Juga pikir perlu masak, Kel. Tadi mah belanja soalnya ayam segala, daging. Gue pikir masak, makan gue ngomong begitu. Aduh, kasihan banget sama lu ini. Bener lu ginian. Embung lah. Lalu tinggal kulit doang sama kuah. Siapa yang mau makan? Ibu, saya mau cucian saya nih. Jangan kotor diangkatin. Masa Allah tubuh kan, kagak ngangkat. Ayo, Bu, jangan pulang dulu, bantuin saya. Pulang, Bu. Angkatin, Bu, angkatin, Bu. Nah, Bu, naik, Bu, naik. Orang lanang mah ya, pesen dulu ya. Oh, diangkat. Udah dipesen juga, masa udah. Mantu tadi nyautin iya, tapi diangkat. Ah, udah. Bu, saya pamitan ya, mau balik nih. Saya juga tuh ya. Ya, udah. Ya, ayo. Bang, aduh cuaca dingin begini, Bang, ngopi-ngopi mah enak ini. Gua juga ini, kalau ada apa-apa, tinggal ngaji. Nggak ninggalin apa-apa lagi, empok lu. Ya terus bagaimana tuh saya bang ini? Kembali juga hujan begini. Ya lah, aduh ngerokok-ngerokok tuh banget tuh. Rokok juga nggak ada, Kel ini. Air doang tuh, air putih. Kita kalau pengen ngerokok nunggu empok lu pulang. Right, busek deh. Dipesenin segitu juga. Siapa? Cucian saya pakai kehujanan, nono. Emang kalau apa baik sih di rumah? Lupa, mak, lupa. Tuh gara-gara sekel lo. Lo lagi, Kel. Ngajakin ngobrol abang lo baik. Oh, jadi iya. Lupa dia tuh, gue pesenin jemuran. Lu kan saya dibawa-bawa lah. Iya, abang tekel tadi namu jadi gue lupa. Aduh. Bersamanya sih lah. Oh iya. Di situ cuma kagak tahu cuma si abang yang titipin mah, bukan saya. Saya bang di rumah tuh, Pak. Kan lu namu jadi lupa gua. Lupa, mak. Kongres baik sih, kongkor beres, no, pakaian saya no, kepala basah no, atau udah kering no, buat sinana besok begawe. Doya apa saya di rumah, lah. Orang lupa, mak, lah deh. Kel, lu mending pulang dong gila. Gara-gara lu gue jadi ribut nih, lah. Jadi saya bang januin, ngomelin. Ya abang aja yang titipin lupa. Ya lu ngajak ngobrol baik, udah pulang kan nih. Ya terus saya bagaimana ini pegawaian saya? Mari kan minta rokok ini. Urusan lah, kalau bikin rokok lu. Udah urusan pegawaian nanti baik, gua pikirin. Ya, jangan dipikirin bang, kasih pegawaian mah dipikirin satu. Ngomong mulu, balik lu. Marah mulu, ada gedein. Kalau lu ajak ngomong baik, orang bisa lu. Ah. Ih, penyatin lu.